Ou te manumanu, ou te manumanu, ona o oe Iesu. Ou te manumanu, ou te manumanu, ona o oe Iesu. E ua e faumatia le oti ma le tuugamau, le saolotoga, lea ua ou ma. Ou te manumalo, ou te manumalo, ona o oe. Ou te manumalo, ou te manumalo, ona o oe Iesu. Haleluia. E ou te manumalo, ou te manumalo, ona o oe Iesu. Ua e faaumatia le oti ma le tuugamau, le saoloto, lea ua ou mau. E ou te manumalo, ou te manumalo, ona o oe. O oe o lo'u nei ola, e fai matau tino, le lili oe o le vanu, le rosa mai Sarona. Ua ina lona manogi, lou faamaoni, e oo i le oti. O oe o lo'u nei ola, fai matau tino, le lili oe o le va, le rosa mai Sarona. Ua ina lona manogi, o lou faamaoni e oo i le oti. Ou te pese, haleluia, ma viia oe. Ou te pese, aleluia, ma viia oe. Ou te pese, aleluia, ma viia oe. Haleluia, haleluia. E mamalu oe, sili sili ese oe Ieova e, lou Alii, lou Tupu, lou Atua, le Tama o lo matou Alii o Iesu Keriso, le Tama o matou agaga. Ia viia oe mai le tasi tuluiga i le oso ae o le la ma lona goto ifo. Viia oe mai lea tupulaga i lea tupulaga ma lea tupulaga. Le Atua malosi ma le Atua silisili ese. O le Atua fai vavega, o le Atua manumalo e pei ona matou lagi ai le pese i lenei taeao. E lelei Ieova e faavavau lona alofa mai lea tupulaga i lea tupulaga i lea tupulaga. Aleluia. Aleluia. Glory, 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 glory. Hallelujah. E tatau ia te oe le viiga. E tatau ia te oe le viiga Ieova e. Faapaleina oe ma faasilisilina oe. Lou Atua le faamaoni, haleluia. E saili mai le pale alii o au galuega na e faia i ou aao, ua e toe faatauina. E o le alofa tunoa lenei o lau afio e ala iā Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola e toatasi. Tumau ia te oe lou viiga. Tumau ia te oe le faamanu ma le faanetaga. Faafetai lenei taeao, maualuga lau viiga. Tatalo upega tafailagi, faamanuia lau afio lo matou Atua i le aiga o le Faatuatua. Fea lava le itu ma le tafa o le kelope ua fai ona matou maua faasoa faatasi ai le Alii e ou manuia. Matou valaau tuutuulima le afi o lau lea polokalame lo matou Atua. Haleluia ina ia mafai ona matou faasoo mo matou faasoaina lau talalelei e pei o lau afioga o le taulogologo e tupu ai le faatuatua. Ia viia lou suafa. Valaau faamanuia, faamanuia, faamanuia oe i le aiga mai Peresepa i Tiperia. Le alafai mai lenei taeao o ou tagata, ia i lou manuia. Talo foi le Alii e mo le tau, ia i ai au faamanuiaga. Faamoemoe le Alii e lenei aso, ia i au faamanuiaga i luga o le fegasoloai o ou tagata sausau mai le mana o le toto o le tamai mamoe o Iesu Keriso. Matou te manumalo ai pea e pei o upu o lenei pese na o matou pepese ai. Ona o Iesu. Amene, amene, amene. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Suafa loloto lautele maualuga matalasi matagofie lololo suamalie o le tatou Alii o Iesu Keriso e faatalofa ai lou aiga i luga o upega tafailagi. Faatalofa foi Samoa lou atunuu, fea lava so o se taimi e te maleifua mai ai, e te ala i faguga lelei, i ai tiute ma faiva ma galuega e maua sou taimi ae maua foi le tatou polokalame faamalosi o lenei taeao a o tatou vaavaai atu, haleluia, i uiga ma foliga o le taimi mulimuli a o tatou vaavaai atu i le agai mai o le Mesia. Praise it, e le i faigofie. E le i faigofie. Fai mai lau Tusi Paia, fast, haleluia, ma le maitau a i latou o e tilotilo, vaavaai i le Afioga a le Atua. 400 tausaga o le iloa le Tusi Paia. Ina ua uma Malaki ia ona vaavaai atu ai loa lea. I toe tala a Malaki, haleluia, e tulai mai Elia, e ao ona sau Elia, o ia na te faaliliu i loto matua i fanau, o fanau i matua, o le galuega, haleluia, faasoa matua ma fanau ma le aiga o le faatuatua, o le tamā ma le atalii, o le atalii ma le afine, o le tinā ma le fanau. E faapena le felagolagomai, e le o le malosi, e le o le fitafita, a o le agaga o le Atua. Ia e faatalofa ai si o tatou aiga, malo le folau. Viia le Alii, ia e i ai ia faaletonu mai le tau iā matou, a o lea ua tuu atu ia te alofa mai i le tau lenei aso, fesoasoani mai foi i fegasoloaiga. Haleluia! O le uiga o le tala e faaletonu mai le tau, o le palasi o timuga, palasi mamafa a timuga i le po anapo. Ia, viia le Alii, lenei ua oo mai lenei taeao, a o i ai foi nisi o fuafuaga, ia, talotaloga lenei taeao, ia, vaai atu ma tu ua matu mai le timu. Ia, lea ua fai atu le tatou polokalame, le o toe pao ia le mea ua leai se timu, viia le Alii. O lo o i ai le agalelei o le Atua i lou atunuu Samoa, faafetai mo lau tatalo. Faafetai tatalo. I tatou faalogologo foi i le nuu o le Atua, ia o lo o faapena o luga lalo, luga lalo, luga lalo, viia le Atua. Fesouaina a o lau tatalo. Fai mai o le ta'u ma faamanuia iā Isaraelu, e manuia o ia ma le mea i ai. Ia ai loa la o oe o le Isaraelu faaleagaga e faamanuia le tagata ia te oe, faamanuia ia te au, faamanuia i tatou leaga ua ta'u i tatou o e tutupu mai iā Keriso, o lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Ia faatalofa i upega tafailagi, talofa atu i le aiga mai Waikiki Beach, haleluia, Hawai'i. Ia, le motu e tū i le ogatotonu o Amerika ma Samoa ma Niu Sila, haleluia. Le motu sa ulua'i vaaia ai o le immigration lea Amerika, a e le taunuu i Hawai'i, a le siakia atua lou tusi folau i Hawai'i, ia, viia le Alii. E te le oo i Amerika, ia lea la ua fou lenei vaitau ma nei foi, haleluia. Ia pe o se a o le 1992 po o le 1993 na amata ai na siaki passport i o i California. Ia viia le Alii i LA, ia a o lea la ua so o se mea o Amerika ua tatala ai le siakiina o lou passport. Ae tasi le vaega o le immigration a Amerika i so o se tafa, fea lava le mea e te sau ai, tatau lava ona e land i Hawaii. Viia le Alii, ia viia le Atua. Faatalofa atu ai Hawaii, ia ua tele tala i Hawaii o le aulelei o tagata mai Hawaii sole. Faatalofa atu Ridgeway family, ia viia le Alii, agalelei atu le Atua i le aiga, faamanuia atu ia te outou, faafetai fai tatalo. Glaudin Tagilima, talofa, talofa, talofa. Malo le soifua, malo fai tatalo. Viia le Alii o lau tatalo, ma la ta tatalo, ia ua manuia ai ia le alofaiva mai lava le tausaga atoa seia oo mai i lenei vaega ua savalivali atu i le iuga. Haleluia o tatou polokalame, malo le tatalo, faafetai Terini Palm, haleluia, malo, malo, faafetai tatalo. Malo fai tatalo, viia le Alii e le aiga o le Atua, arise and shine. O le igoa na e faaigoa ai le matou au tatalo, o le arise and shine. Viia le Alii e le gata ina tulai, ae malamalama. Aua na o le tulai e tatalo, a ia e iloa i ai le malamalama e tatau ona iloa mai e tagata o oe o le tagata. Malo le faamalosi, malo i lenei tausaga i le faamalosi o le aiga o le Faatuatua. Ia i le Atua le viiga. Ia o tatou i ai o nai toe taimi nei, tatou ano atu i le, i le, i le Kerisimasi. Ia lea tatou te talatonu noa i le upu a le Atua i le agai mai o o le fanau mai o Keriso. Haleluia. O lo o tulimatai atu i le faamanatuina foi o le pepe o le Kerisimasi, ia ma toega o le tausaga, o taimi mulimuli nei na tu ai le Filisitia, o lea ou te, o le upu fai soo ma le tu ai le Filisitia, o lea ou te i le mataupu e 17 o le tusi o le muamua le Samuelu. Ia, a o lona fuaiupu e 8 e faapea, Ua tu ʻo ia ma valaau, Koriata, o tama o Koriata, Goliath. Ua tu ʻo ia ma valaau, muamua Samuelu mataupu e 17 a o lona fuaiupu e 8. Ua tu ʻo ia ma valaau i le itu taua a Isaraelu. Ua Ua faapea mai ia te i latou, O le a le mea ua outou omai ai e tofi le taua? E le o au ea le Filisitia, a o outou o auauna a Saulo outou. Filifili e outou se tagata e alu aʻe, e alu ifo ma te tau. Viia le Alii. Sau se isi ma te tau. Sau se isi ma te tau. Ua address lava e le Filisitia i le agaga leaga le autau fai mai o auauna a Saulo outou, o a'u le Filisitia. Right, let's have a fight. Right, come on. Send me a man. O taimi uma e 40 tau ia aso. 40 aso o valaau le Filisitia. Oh God. Taeao. A o ia valaau a le Filisitia, o se faamanu'a loto lea iā Isaraelu. O se avega mamafa iā Isaraelu le valaau o le Filisitia. Sau se isi ma te tau. Saulo, e au mai ia. Po o le a le mea na tou omai e tofi le taua? O le a le mea na tou omai ai tatou te tau? Omai, omai, matou nei. Sau se isi ma te tau. O a'u le Filisitia, o auauna a Saulo outou. E iloa lelei e le Filisitia, e le agaga leaga, o tala ia a Koriata, o le ata o le agaga leaga, e te iloa, iloa lelei e le tiapolo le uiga o le mea e faafefe ai, faamanualia ai. Na te iloa lelei o le autau lea, o le autau a le Atua soifua. A ua aumai e le tiapolo le agaga leaga e lu'i ai, faavevesi ma faafefefe ai. Te iloa o aso uma o lenei tausaga e oo mai i le taeao lenei e valaau a le Filisitia, o la e lagona a le leo o le Filisitia i lou aiga. O le tiapolo. Le ata o le Filisitia o le tiapolo. Lea ua latalata atu i le Kerisimasi. A la e faavevesi a taumafai atili ai oka faaopoopoina o le alaga. Send me a man! Feala le matou pitonuu ae o lea ua tali mai ia matou le agai atu le tatou polokalame almost half this 22 past 5 i le taeao. Send me a man! Come on, Saul! Choose one to fight with me. A manumalo ia te au. Ua fai i matou ma a outou auauna. Afai ou te manumalo ai, ia mai le laulau ae fai mai a latou tagata e toatasi. Tatou vaavaai laia i tiapolo, a o le leo, a o le leo ua taʻalililili le togalauapi. Ua aumai lenei vaitau i lou aiga, e le o ee ai se agaga leaga. E le o ee ai se Koriata i o le tiapolo. E ao atu ai ngā alaga, oso mai, e oso mai le tiapolo i lau whanau, e ee mai lau whanau, pe a loke e le isi tagata. Pe o lou fiu foi e faatonu, a e vaai atu e le o momoe uma i i lau whanau, e ee mai ai le tiapolo. Sau nei ma te tau! Faapena le leo o le tiapolo e taumafai e attack tatou. E ui mai lau whanau, e ui mai lou toalua i le isi taimi, e faaaoga mai e le tiapolo lou toalua i le isi taimi e attack ai oe. Aea? Se le manaia o lou nofo ma e tilotilo ma e nofo i le mamalu o le Atua, a o taimi nei ua tatou i ai, o oe o le tagata o le Atua. Ua leva na e faitau i ai le Tusi Paia ma ta faalogologo i le gagana lea na gagana ai o Litio luluina le autau a Isaraelu, talofa iā Saulo ua na o le faapaululu, talofa i le tupu o le nuu, Haleluia! Ua matuai migoi i i, migoi i o, e taavalevale ae faalogologo o e ea le tamaloa e pei ona e ea i le pō atoa ia te ia, i le fefe ma le palaai. Talofa atu Hawaii, talofa Mareta Crichton. Ia, good morning to you my mom. Viia le Alii, faafetai mo le tatalo. Viia le Alii, malo le onosai. Ae lo e is tagata ina ua le ua tea le ono ia te oe Alii Marita. Sau se isi matatau. Se ua fia fusu le mea nei. Le leo lena le faalavelave mai ia te i tatou i taimi uma, taimi uma, e ui mai foi i le faifeau le, e ui mai foi i le faifeau le isi Koriata. Faalavelave mai o le faifeau. E ui mai lou tuaoi, e ui mai au mea toto, e ui mai lou maumaga, e te ala atu ua leai talo savo e faalogo le e e nga le tiapolo. Oh! Taimi o le faapa o le misa sue le tagata, ioe, faapena le leo o le tiapolo. Ave le fale o le Malo, ua le maua sou toafimalie, but you are ready for to celebrate. Hallelujah. The day, that hour. Christmas baby born. Hallelujah. Oh, hallelujah. Ua lata mai le Kerisimasi toe nai aso oo atu ae la e e mai a le tiapolo. E ui mai lou maumaga, e ui mai lau, e ui mai lou atalii pe faalogo fasi mai e le tagata pe sau faaletonu, oka ua e e mai le mea i ou tafatafa. Hallelujah. Praise God. Ese le manaia o le e e mai a ua uma na faatonutonu folau le sa e mamao le mea i ai le feagaiga tuai. O le tilamo lea na tusi ai le tusi lea, o le tilamo e 1043, 1063. 1063. E oo mai i i i le, ha, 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 e oo mai i lenei taimi. O lona uiga, ua 3000, 3000, 3000 ma ona tupu tausaga o e e a lenei mea leaga. Ae te iloa Satani ua uma ona saunia e le Atua le mea e nofo ai. Seoli ma le lepa afi e faavavau. Ia, faafetai, faafetai Maretta Crichton, viia le Alii, agalelei le Alii, o a fuafuaga uma a le aiga, uli ma sao i le agalelei o le Atua. Praise God. Ia le hele e, e, a, e le o e, e oo i lau whanau pe ua sau o fasi, oka le oso mai, oka, ua e e mai i ngā a, tele le mau Koriata ua faatino mai ai, sika mai Koriaka o lou tuaoi. Haleluia, e ala atu ua togi mai la pisi i le tou fanua. Haleluia, pe te alu atu ua momotu lau uaea po ua le a lava se mea. Valaau mai vai la la tou ulu lea ua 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 oko ka ma ae a oo ina fua le ulu e le taitai faapea mai vaai tou ulu ia mai e toli atu. A e uma ane toli e la ave ngā kori aka. E faalogo atu i lau mai le ua kongi e le tagata a. Ia e le o e e se Koliata i. O ai lea na kongia le vailele? O ai lea na kongia? O ai tagata lea na kongia le Tiga na tongi e le tagata lau maile o la e alu ai tagata. Sole ke le iloa le ngā mea o le ai e lau maile o le tagata pau lava le mea o ai na tongia le maile. Te le tuutuu i le loloto. O le ee na Koliata i taimi uma. Sau se isi ma te tau. Talofa i le autau. Faatalofa atu foi i le autau mai Peresepa e oo i Tiperia. Faatalofa atu i le autau i luga o upega tafailagi o a mai oe. E le o valaau se Koliata i lou fale faigaluega. Aumai lou pei e lou fetaui e toe laa atu e te le o laa fae pe te le o fiafia a tusa e te le o alu ia faamavae ae ika. Ioe. Halo? O ai foi se tagata o sau i sana taavale koe tiki a lavea ai lou, lou sa fou sa faatau. Lou kulikuliga, ia kulikuli ae le pepe o le mea sili lena e saogalemu lou, lou sa e pepe ia e alu. Ae a, leaga o le Koliata lea ua oso mai ia te oe, kuli, kuli, kuli. Faatu ae fai se tala, pe faatu ae fasi. Viia le Alii. Tautia le Atua. Praise God. Tele auala e ui mai ai Koriata. Ua tatou oo i le iuga lea. Aleluia. Valaau mai Koriata tatou ioe la tatou fetau i le tatou fetau i le reunion, tatou fetau i le i o tatou ia. Ua mea ua saosao e le saosaoa ni mea mo tamaiti ae saosao le mea e oona ai le pau o le tagata. Ua atili faasese Koriata le olaga ae o le isi tagata e oo mai i le taeao lenei, na o Koriata ala e mafaufau i ai. Na o mea ala e fai atu ai Koriata e mafaufau i ai, o mea sese. E le o mafai ona faasaoa ia i se mea na tupu ia te ia valaau i le Atua, faamanuia mai le faamalologa a le Atua, a la e toe ola ai, a la e ola ai i luga o le mea sese. Te iloa o le mea na tau o le fouvale i le Atua. O lou iloa o le mea e tatau ona fai, o lou iloa o le mea sao ae alo ese. A o fofoga o Ieova o lo o fetaufetuliai i le lalolagi uma. Na te silafia o tatou loto taitoatasi, na te silafia i tatou uma, i mea uma a tatou te faia, i au gaioiga, i au faatinoga, i au auaunaga, i lau tautua, e silafia e le agaga o le Atua. Tatou i ai i le taimi o le agaga, tatou te le o toe i ai i se taimi o le tino. Aleluia. Ua tatou faamasino faaleagaga. Tatou te le o toe faamasino faaletino. Ua tatou i ai i meaalofa a le Atua. Pei ona fai mai o le pepe o le Kerisimasi e nofo mau i luga ia te ia le agaga o le Atua. Le agaga o le poto, le agaga o le malamalama. Hallelujah. Praise God. Ae faalogo i le ee, e ee a Koriata i le tele o taimi. O le ata o le Filisitia o agai mai ia ona po ma ia ona taimi iā Isaraelu. Sa toilalo ai le, le tupu. Sa fefe ai le tupu. Le au tau a Isaraelu ua na o le moulu i totonu o latou faleie. Ua pueia, ua faamaalili ai totonu i ina, ua maalilili, ua fefefe. A o a mai oe i lenei vaitau o le tausaga? E sele o tatou iloa lelei atu Koriata lele ua ee mai. Aia, e ee mai a la sau i ou tua. Sau i ou tua. Le ituaiga ma'i foi a lele ua sau le agaga leaga ui mai le ma'i lea ua ee na le ee. Wow! Hoi le ia, hoi o kou, hoi o kou, ah, hoi le ia, hoi le ia, ia, o le koiga le ma lomo koe le, o le koiga le ma lomo koe o mai. E o, fai a fale, fola a fale, le ma fola le fale, valaau koiga, io, le agaga leaga, ma'i leaga. Te iloa e faapena uiga o le tiapola, e te iloa e faatonua i le suafa e toatasi, le suafa o Iesu Keriso, le Alii ma le Faaola e toatasi. He's our Savior and our Lord. He's the one who crucified on the cross because of you and me and everyone. Ia totogi le tau o tatou agasala. Na te totogi le tau. Pay the price of our penalty. Mea uma o tatou sese ma vaivai ai o ia na ia totogi le tau. Hallelujah. Praise God. E e mai Koriata. Talofa e i le au. Talofa i le au tau na o mai a le nuu. Mai Aikupito. Ua masani e tau a ua e e Koriata i lea taeao matua le iloa a tau. They never know how to sasau pelu. Hallelujah. How to fight with the talita. No, no. How to velo tatao. Ua feia la tagata i lea aso ma lea aso. Hallelujah. Na o mai o puputa a ua paeee. Mea ai ua ai e lago ma lagolago ia ua iloiloa mea ai aisea ua lea ai i le fefe. Hallelujah. O a mai oe le uso ma le tuafine, o a mai oe le tamā ma le tinā, o tatou i ai i le savaliga o lenei taeao. Tatou i ai i savaliga faaiu, e le o e se Koriata i ou tafatafa. Hallelujah. E se le manaia o le ola faalagolago i le Agaga Paia. ma lou mautinoa lelei o le suafa o Iesu Keriso. The only name we are to mention that name and the devil flee. The devil run away. Hallelujah. Mai ou luma o ou foliga, mai luma o tatou mata e sola le tiapolo. Se ai fefe te te mu i le suafa o Iesu Keriso. Hallelujah. E te sau ia te au ma le pelu ma le tau. O a ituaiga malosiaga e sau ai le tiapolo ua tatau ona e masani. Ua pei o se faamalosi na o lenei taeao. E e e pea le tiapolo. E e pea le tiapolo. O a ituaiga taimi e e ai le tiapolo po o le taimi ua leai se tupe e faapena a e faalogo atu e e a lou matua sakesakea o lou vaa tele na o lou matua. Pei e atua i le tupe, a leai loa se tupe, oka ke iloa lelei a ua e e Koliata i lea taimi ma lea taimi, no money, no better. A ua masa e pu le taga. Fai le upu a Hakai, tou te fai outou totogi e tuu i le taga e pupu solo. Ua ofu e le mafanafana. Ai e le maona inu e le malie. Ua fai o outou totogi e tuu i le taga e pupu solo. O taimi na e e e Koliata i se tagata a ua atua i le tupe ua atua i lagona e le o lagona lo latou foi atu faaneenee faapea tama faafetai mo le foai i lenei vaiaso. Tama faafetai mo sau le atalii faaletonu le tulaga o si au tama lea sa alualu ae oka lou ee a ua akili ai. O isi tala e le tatau ona faia mo lau tama. O isi tala e le tatau ona e faia i tamaiti soo ua alu i luga. Ua lau le aiga o se tamā, ua lau le aiga o le tinā, ua lau le a ma le a ma le a a. E soo i ai lau fanau, e faasoo ia te oe le poto, ae faasoo i le aiga o le toalua le valea a. O le agaga leaga le mea lena. Satani. Koliata le mea lena. Viia le Alii. Pe ua toe faamanatu ia te oe le alaga a Koliata ina ia e sauni ma e tapena i lenei aso, pe le taamilo mai. A i ai le taimi e sau ai Koliata, le taimi nei ua ta i ai i le Agaga Paia, ua osooso solo mai, leaga ua e tu i le pule ma le mana. Ua uu i lou lima le maata. Ua uu i lou lima le pule ma le mana, the power and authority. Ua teu i lou loto le afioga a le Atua ne i e agasala i se mea, ne i e vaivai i se mea, ne i e faamaalili i se mea, ne i e le iloa fai se mea. Ua teu i lou loto le afioga, ua teu i lou loto le afioga a le Atua, le mea e tuu ai le Tusi Paia a Tavita, e tuu i totonu o lona fatu, ina ne i agasala i le Atua. Ia le Alii, ua oo mai le taimi e te faamalosi ai, ou te faamalosi, o a ituaiga auala e ui mai ai Koliata, oe foi lea e fuafua malaga i Samoa, malaga i Niu Sila, malaga i Australia, wherever around the world that you are ready to have a trip, have a journey, you have to be careful. Hallelujah. E te iloa pe a au le Atua mai tatou, o ai se faasagatau mai? Upu ia le aposetolo. O ai se faasagatau? A au le Atua mai tatou. E ui ina tetele mea tiga na oo iā Iosefa, o le tala lau tusi pe sa i ai le Atua iā Iosefa. Sa i ai le Atua iā Mose. Sa i ai le Atua iā Iosua. Sa i ai le Atua iā Tavita. E le popole i se mea. O oe o lou malu, o lou talitā. You are my shield and my shelter. Hallelujah. Praise God. Tā atu le pese lea, te faalogologo mai. Nasi foi upu. You are my shelter. You are my shield from the storm and from the rain. Cover me me in the shadow of the your wings. Lord, receive sacrifice of praise. You are my shelter. You are my shield from the storm and from the rain. Cover me, me in the shadow of your wings. Lord, receive the sacrifice of praise. O loʻu malu ʻoe, ma loʻu talitā. Pesi mai matagi, e tō mai timoga. Woo! Ufi ufi aʻu i le paolo o aʻau mafanafana. Afio ʻoe i taulaga o viiga. Faapale le Atua i le viiga. Loʻu malu ʻoe, he he he, ma loʻu talitā. Pesi mai matagi, e tō mai timoga. Ufi ufi aʻu i le paolo o aʻau mafanafana. Afio ʻoe i taulaga o viiga. Viia le Atua. Praise God. O loʻu malu, o loʻu talitā. Haleluia, e faamanatu pea e le Agaga Paia ia te oe. He is my shelter, he is my shield. From the rain and from the storm. Hallelujah. Praise God. Taitai aʻu i ou aao alofa e se le manaia. Tatou vaai mea na feia lai. Leai se Atua o o mai latou. La e faalogo. O outou o au, au na Saulo outou na o Saulo ala e o kaukau. Na o Saulo ala e o tautau. O au, au na outou e iloa lelei a ki Apolo me e ki a kākou. E iloa lelei a le ki Apolo lo ua lako e le, ke le o alu ngā le Paul me o lo mangao ia viia Saulo. Ia viia Saulo a le upu na Filistia. O au, au na outou ua Saulo, o le Filistia nei e kua. Sau seisi ma te tau. You are Saul's servant. I'm the Philistine. Right, send me a man or come on, send someone. Choose a man to come and fight with me. If you win, so will serve you. If I win, so you are my slave. Pray, you serve us. Praise God. Ua e faalogo i ai. Oka le faapaitau. Oka le lē malamalama o tagata tau i Kalale. Leaga le ke alu ma ave le kou loku. Leaga le ke alu ma kalaʻi le kou faifeau. Leaga le te alu ma talaʻi le tagata alihada. Talofa, talofa lenei taeao, savali kapisi, kipisi, talofa, talofa, talofa lava i le aiga o le Atua. Aua e te alu ma tautau se igoa se ekalesia. Aua e te alu ma tautau se igoa se faifeau. Aua e te alu ma tautau se igoa o sau taitai e ke fail. O auauna a Saulo outou, o a'u le Filistia. E faitau le fuaiupu e 8 e manino a le kala o le Filistia. Iloa lelei e le Filistia le olaga la e ola ai tagata. Fai atu loa fele ke loku a tau le igoa o Fiu, o ke loku ia Fiu, ke loku ia Fiu. Tele o le mau pagota e o mai sole, e sa ka ke fekau e malele o le po tagata te sole, malama kau fekau, ae kau mai. O tagata e nofo lakalaka mai i le ia mākou. A ua o tau e lolotu i ia mātou. Ia le isi mea. Ai loa lelei. Ua foi la e o kaukau le igoa o Fiu. A o le igoa o Fiu e ke gaoi ai. O le igoa o Fiu e te toʻi lalo ai. O le igoa o Fiu la e te tautaua le pu lele i gā uta atu o matou, a o matou e o le pito mai i sisifo o le, o le maota o Samoa. O lalo la lena eli e pu fafa i lalo, o le tele ia o le pu le i gā uta atu o matou, la ua fai ai le fanua faasao o le Malo. Manaia le fanua faasao. Ou te fai soo lava i le matou aiga, a e alu ma tautau le igoa o le lotu ma e tautaua le igoa o Fiu ma e tautaua le igoa o le faifeau, la le te tautaua le pu la le te le o i ai se viiga o le Atua. Don't tautau le igoa o Fiu, don't tautau le igoa o le tagata. No! Raise up, arise and shout to the Lord. Ka'u le tagata, show someone how Jesus is good in your life. Our Lord and our Savior. He is the only one who crucified. Mai Paulo na faasatauro mo oukou. No oti mo outou. Praise God. Ko ke kai ko ua au. E ko kau ko ua le mea leaga. Lia lea i tunu ma fono, talofa, talofa, talofa. Viia le Alii le agai mai lenei taeao. Au palanga le ekalesia. Ao e alu la ma tautau le kou lotu, tautau le faifeau, kaukau le kou taitai, no! Fuamoa. Viia le Alii. Praise God. Ia i ai le agalelei o le Atua ia te oe. Tautau le suafa o Iesu Keriso. Faalogo le valaau o le Filistia. Iloa lelei lava e le Filistia le mea lea o le viiga o Saulo lea e omai ai tagata nei. Leaga ua le toe i ai se faauuga ia Saulo. Fai mai le Tusi Paia i le mataupu e 16, muamua le Samuelu mataupu e 16, le fuaiupu e 13, ua alu ese le agaga o Ieova na iā Saulo. Ae osofia e le agaga le aga, ua i ai le faauuga i luga o Tavita. La ua iloa lelei e le tiapolo, leai ma se mea. A lea ua toso mai lava e Saulo e sue ai sona viiga. Ae aunoa ma se Atua o i ai. O oe se auauna a Saulo po o oe o le auauna a le Atua? Ia le Alii. Na e valaau mai na le maalilili a. E valaau mai na le ako lau gogogu a. Faapena tatou tele mea e tutupu, e tupu mai totonu o le ekalesia, o a mea uma. Haleluia, pe fai foi ni taulaga, pe faapea atu ia fai se tatou taulaga e alofa atu mo le tagata lea, fai atu. Haleluia, so le kuai maalili a. A alu se $50 e te ave, a e alu e te ai te ai le $50. Ae a lafo lau sene e le atoa se $5. Ae a e ai te ai le $50. Ai le $100. Ae a lafo lau taulaga. E oo i sou agalelei ane, agalelei ifo, agalelei atu. Ua oo mai nei Kerisimasi te le i lafoa se mea ina i lou aiga. Haleluia. E tiga foi na vaavaai tagata Samoa i tagata e o i le faapea se avatu lava le mea lea. Ioe, pe na ona faaala ua e alu te talanoa pe mafai ona avatu le faasikoko ua o le faasikoko lava. Viia le Alii. E lelei le Atua. Agalelei mai le Atua e e pea le Filistia ma valaau i taimi uma. Sakaria, malo. Manuia le alo atu lou uso. Ia, mo lau faafiafiaga foi, aemaise ia le aso mulimuli foi o nai alo ma fanau. Viia le Atua, malo le tau. Ma nai toe taimi a ia a Sakaria. Haleluia, e valaau a le tiapolo, sau se isi ma te tau. Ioe, ua uma foi la le taimi o le e ua uma le taimi o le aoga lea foi la faapea se i faamanuia ae faamanuia ae ooga gaaga a e le o se e ia agalelei le Atua na just put aside tuu i ou tafatafa le upu a le Atua e valaau pea le tiapolo sau se isi ma te tau send me a man Saul all right choose someone and come to me let us fight if he wins hallelujah so we serve you if I win so you are my slave praise God Te iloa faapena le lui a le tiapolo leaga e o tagata faafiafia. E o tagata faapena faafiafia le isi tagata. Na o le maalili lava le mea e maua ai. Ese le manaia. Leaga iloa lelei e le tiapolo i ituaiga tulaga ia tatou te o, lo tatou vaivai ma mea tatou te masani ai, e manao loa le tiapolo faaosooso atu ia te oe, tuutuu atu i ou tafatafa, ae a oo ina e nofo i le mamalu, live in the presence of God, hallelujah, let the anointing of the Holy Spirit cover us and oil us. Ma. Viia le Alii, e manuia mea uma tatou te faia. E i ai le manuia o le Atua. E e pea Koriata, sau se isi ma te tau. O le leo lea o Koriata, te iloa pe lea la e usu lenei taeao. Foi ni Koriata e valaau ane ia te oe, Faitele, Faitele, viia le Alii. Manuia le alo atu i le Kerisimasi, ou te alofa tele i le aiga o le Atua. Faamanuia atu le Atua, e le gata i lea o lou uso faiaoga ia Apoa Sakaria, Viia le Alii, manuia sa le ilua le polokalame o lenei aso, ua ke iloa foi o le a tu foi faaliali le faaliali lou laei, viia le Atua. Ia, ia i ai le agalelei, ia i ai le mataala, ia i le pai a le Atua, ia i le fofoga matagofie o le Atua e faatino ai fuafuaga o lenei aso. Ia viia le Alii, agalelei i le agai atu i le Kerisimasi, aemaise foi le tatou fotuai atu mo le tausaga fou. Seiloa le upu lea a le Atua i lenei taeao. Haleluia, e te alu ma e matamata i ai ma ou vaavaai ai ma tatilotilo i ai. Haleluia. E ui mai lou toalua le Koriata, e ui mai lou atalii le Koriata, e ui mai le tou maumaga le Koriata, e ui mai lau maile le Koriata, e e mai, e e mai lalo mai, faapena ai lou maka, o ai, o ai le, o ai le kali o ai ku ia lou maka. E o le Koriata le mea lena. Te ia foi ua e mai lou toa. Faapea o le a se mea ua e ola ola uma mea i kou aiga e kele kai kai e vaavaai ia ua uma mea i o le a mea ua lalau mai oe e faapena a e ui mai foi i lou tuaoiga ua mokuga solo ua faapio e le tagata le faiga o le pa ua ua fai soga fai e le tagata lau pa a e oo ia ua aufai kākū ke laku na le Na le ua li ku mai le aufa ia oka oka lo wika ia faamanuia le Atua lenei taeao. Vaai po o fea le auala e ui mai ai Koriata. Ae a? Na e uu i ou lima le faauuga a le Atua e te sau ia te au ma le pelu ma mea na e te fia misa mai ai. Na o le suafa o Iesu Keriso. Just mention the name of Jesus. Tama, o lou suafa Iesu matou te manumalo ai. Savavali ai lou aiga. Fea auala eseese e valaau mai ai le agaga leaga i lou suafa Iesu e fetuu ai le maanao ma le maatu i le maa faalaveaao i le savaliga a ou tagata. Tama o lou suafa Iesu Keriso matou te manumalo ai. Viia oe lenei taeao ona o Iesu. Amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen.